Nshaka ko ata n'umwe yogirwa nabi. Nshaka ko leta yoba umuvyeyi ahumuriza bose akabakingira. Mwaramutse, mwaramutse. Mu Burundi haraye habaye amatora. Amatwi ansumira ngo amatora yagenze neza. Novuga ko ta incident, ta bintu vyinshi vyabaye, abantu batagwanye. Ariko sico nshaka kuvuga, ko nashaka kuvuga ku bijanye n'ivyavuye mu matora. Nibajije ko nokora iyi video, ndagerageza ndagire ngufi kubera ubwa mbere na mbere naravye iyi video mubona ngaha, ivyavuye mu matora babivuze mu gifaransa. Nibaza impamvu nyamukuru ari ukubera, nk'uko mubibona kuri iyi foto iri hano, harimo abantu batumiwe atari abarundi, bashobora kuba ari abaserukira ibindi bihugu mu Burundi. Niyo mpamvu nibaza bahise mu gifaransa, n'abundi bari kwishira mu kirundi kugira ngo abantu babitahure, abarundi benshi. Ico ni kimwe. Ica kabiri gituma nkora iyi video ni uko ibi vyabaye ibintu birebire cane. Nibaza ko ukase aho ukuserukira umugwi w'amatora CENI bita Prosper Ntawugwamiye, aho yahereye kuvuga kugeza ahejeje ni hafi isaha. Ivyo rero nta muntu aba afise umwanya munini wo kuraba kw'isa. Ubwo nabiravye kugira mwebwe ndabakize umwanya. You welcome. Hanyuma ndaja kubivunagura rero nkuko nabivuze, mvuge ibintu bikuru bikuru, ibisigaye ukeneye kuyiraba iraba yose. Ariko ahanini ivyo bikuru vyumvise amatora ubu yumvise muri rusange. Ica mbere na mbere novuga nabonye mu matora, kimwe ntarinzi, nari ndakizi mugabo sindakizi neza, nuko Uburundi bwarahinduye intara. Za ntara twari tuzi, Bururi, Rumonge, Bururi sinzi na Rumonge yaje mu nyuma, Bururi, Gitega, Muramvya, Kayanza, Ngozi, Bujumbura n'ibindi, zarahinduye. Ubu bagize umenga intara zitanu, harimo zitwa Burunga, Gitega yagumyeho, mugabo izindi zameze nk'izihinduka amazina yazo. Ushobora kuja kuzira nazo. Nibaza ko bidahambaye muri aya matora nkuko ndiko nabivuga. Mu vyo ndiko navuga, mu matora zari zihambaye, mugabo mu ncamake ntibihambaye cane, kuko mu bisanzwe kenshi na kenshi aba inama nshingamateka nuba ko ari iy'igihugu, atari iyo intara kenshi na kenshi. Ikintu nyamukuru rero kimwe cyo gufatamo nuko mu batora abantu 100, intebe 100 nibo bagomba gutora, ariko umengo bahavuye bashiramo abandi, ndaja kubishikako, bose hamwe baba 108. Mushobora kumpinduza n'ibitigi, ntabitoye ntabivuze neza, mugabo nuko bimeze. Abo 100 mu mategeko, ufashe ibwizwa shingiro n'amasezerano bagiraniye i Arusha, hagomba kuba harimwo, hategerezwa kuba harimwo abatutsi 40%, abahutu 60%, abagore 30%, abatwa intebe zitatu. Umenga nivyo ivyo nokwita quota, ni ukuvuga ibitigiri vy'abantu batezwa kuba muri iyo nama nshingamateka, ukurikije ubwoko bwabo, ukurikije n'igitsina cabo, abagore nk'akarorero. Ico ni ca mbere. Ica mbere yari abantu 100, ica kabiri ivyo bitigiri bigomba kubamwo. Ica gatatu nshaka kuvuga ni uko mu matora umugambwe ukwije udakwije amajwi 2% baca bawuvanamwo, amajwi yabo aca aba imfagusa. Umva, udakwije amajwi 2%, amajwi yawe aca aba imfagusa, ntaco ntibirirwa baranasubira kukubaza ngo mbega vyagenze gute na kuriya. Ico rero kirahambaye cane, ndaja kugishikako, muraja kucumva mure nk'abatwenze gatoyi. Rero bamaze kugira amatora, ndasimvye mbere nk'uja ku mwisho wavyo, bamaze gutora vyose basanze abagore 30 bakwiye, mugabo baca basanga abatutsi bararenze 40%, ni ukuvuga abahutu nabo ni munsi ya 50%, 60%. Bica bituma ngo ico bita cooptation, bashiramwo intebe, bashiramwo abandi bahutu ndibaza batanu kugira ngo bashikane iyo 60%. Hanyuma baca baha n'intebe zitatu abatwa kugira ngo haboneke intebe zitatu, nk'uko amayo mategeko hagati ya Arusha n'ibwirizwa shingiro abivuga. Ndabisubiremo, abantu batora 100, mugabo kubera ibitigiri vya 40%, 60% vy'abahutu n'abatutsi n'intebe zitatu z'abatwa bitari bihagaze uko ibwirizwa shingiro ribivuga canke amategeko ya Arusha, baciye basubira inyuma baduza. Mu bisanzwe bagenda kuduza abantu bari kuri liste mugabo batari bashikiriwe, baca barabaduza abahutu batanu. Baja muri izo bakuye mu ntara zitandukanye, baja muri buzuriza aba 50 kugira batwe 60%, hanyuma bashira n'intebe zitatu z'abatwa, baca baba bose hamwe ndibaza 108. Nuko mu ncamake, ushatse uja kwiryamira mbere ngaha turahejeje, ushatse wo kwigira kabisa n'ivyo nuko vyagenze. Usibye ikintu kimwe kiri c'inkoramutima, bimwe twavuga vya 2%, ni ukuvuga nta wundi mugambwe n'umwe wakwije 2% usivye CNDD FDD Cibatara. Urumva aho ni susuruka aho mbega icivuga ni ikihe? Turabigira ko ntibigere, si ngombwa bo nico. Muri make nivyo. Ikindi novuga ca kabiri, harimo ikindi novuga, harimwo abitoza, harimo imigambi myinshi yitoza, harimwo imigambwe mukuru w'urumva n'uwo CNDD FDD, harimo n'imigambwe mito mito, harimwo n'abigenga. Rero reka nsimbize cane ku iyi video ku murongo ku munota wa 58. Aha. Les abstentions, 44 514 et le taux Urabona ko abantu bose bari biyandikishije ngo bitoze ni miliyoni 6 n'ibihumbi hejuru, mugabo abatonze hafi miliyoni 6, kandi ni ukuvuga ko abantu benshi bari basabye kwitoza ko baje. Igitigiri kimeze nk'ikiri nk'igiteye, sinzi uko nokivuga, ni igice 8000 vy'abadiaspora. Nibuka hariho umuntu yigeze kwidodomba kuri BBC ngo abantu ntiba abanyapolitike ntibaze kuvugana na diaspora. Boneka ko diaspora ata abantu benshi baja gutora, bari musi wanashaka n'abiyabusitenye, abatatoye canke amatora yapfuye abaye imfa gusa. Aba naho batotora ubona ko nta kintu bongera ku gitigiri c'abantu bagomba kwitoza. Ico nico nagomba kuvuga. Igiti c'abitoje 6000, c'abatora 5000, miliyoni, hafi miliyoni 6. Ubandanije kandi ukaja ku 59, hafi ku munota umwe, barerekana abantu, imigambwe yariko iritoza n'intara bitozamwo. Il y avait le CNDD-FDD Mu basendedeje ku mutwe dans toutes les provinces, mu maprovensi yose, dans toutes les Uprona provinces, yitoje hose, le CNL dans toutes les CNL provinces, yitoje hose, UPD Zigamibanga dans UPD toutes les hose, provinces, comprenez les cinq provinces que nous avons. Amaprovensi atanu APDR, urumva. cinq provinces, Ok, APDR FPI, atanu, cinq provinces, FPI ingenzo RANAC, atanu, quatre provinces, iyindi yatoje Bujumbura, ane, Bujumbura, Burunga et Gitega, murayumvise. ADR 5 provinces, CDP 5 provinces, PMP 4 provinces, Bujumbura, Burunga, Butanyerera et Gitega, Murayumvise. FNL 2 provinces, Izihe? Radebu 3 provinces, Bujumbura, Burunga, Butanyerera, Palipe Agakiza 3 provinces, Bujumbura, Butanyerera et Gitega, Sangwe Pader 2 provinces, Burunga et Butanyerera. Bo urumva iyo migambwe ni myinshi cane, ni myinshi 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 gose. Imwe yitoje mu maprovensi yose uko ari atanu, hariyo indi migambi yitoje mu maprovensi amwe amwe kumva ntazi neza, nibaza ko ariko bona nta banywanyi bafisemo, harimo n'abari bigenga nabo bagiye bitoza, nibaza nabo nyene mu duce duce atari mu maprovensi yose. Ikindi uriko uraraba nk'aha bariko berekana Bujumbura, buri province bariko barekana ingene imigambwe yagiye iraronka amajwi, hanyuma na pourcentage ivy'ijana baronse muri ayo maprovinsi. Urabona ko benshi bagiye baronka ubusa busa, ukuyemo umugambwe uri ku butegetsi. Nico novuga ko noca nsimbiza, bagenda berekana ku province ku province. Iyi ni province y'Igitega, twari duhejeje kubona iy'i Bujumbura. Hari ikindi ngaha ambonye kimeze nk'ikifise inguvu, reka naco tucumvirize. UPD Zigamibanga 39 voix, APDR 34 voix, FPI 65 voix, RANAC 25 voix, ADN Mvugakuri 18. Bo aya nayo muri diaspora, nkuko nabivuze, urabona ko nta kamaro kanini bafise, n'amajwi make cane. FNL 24, Radebu 1 voix, Bo biravye diaspora no nk'aba ko bagiye nk'umuntu bagiye gutora Radebu, abantu babi batoye iyo PR ntazi ande AND sinzi yariyo. Urabona ko muri diaspora mu vy'ukuri nta majwi umuntu yovuga yabaye avuyemo. Umuntu ashatse yovyihorera ivya diaspora, ibi ni vya diaspora. Hanyuma aya niyo afise akamaro kanini yerekana mu gihugu cose. Biboneka ko aha niho ahanini CNDD, sinzi ko ushobora kubona ngaha, CNDD yatsinze amajwi 96 na 51, amajwi 96 na 51 n'ibice 51%. Aha ni kwijana. Ibiharuro biragoye gufata ku mutwe, mugabo ivy'ijana biroroshe. Umva, kwijana, pourcentage 60, 96, 96%, 76%. Hanyuma umugambwe wakurikiye n'umugambwe w'abadasigana bita UPRONA, Union pour le Progrès National, waronse ijwi 1%. Si ijwi rimwe, mugabo ibice 1% n'inusu. Novuga ni ukuvuga ntiwakwije ibice 2. Bica vyumvikana yuko umugambwe wonyene ubu uri mu nama nshingamateka ninde? CNDD FDD. Shirira, voilà. Novuga ko amatora nuko vyagenze, nta ibisigaye nimwe vya cooptation navuga, baza baraduza abantu, aravuga ama formules, ibintu bakoresha biri, novuga biri bamera nk'ababikomeza, ariko novuga ko iki kintu ariyo nk'incamake ingene amatora yagenze mu gihugu c'u Burundi. Umugambi CNDD-FDD niwo watsinze amajwi 96.51%, kandi nta wundi mugambwe n'umwe waronse amajwi agera ibice 2%. Kuri iyo mpamvu nta wundi mugambwe n'umwe wundi usubira kwegera aho inama nshingamateka yicaye. Nuko bo si aba bantu bari mu migambi, nta benshi nzi. Ipro ndawuzi ko n'umugambi wa kera naratanga, nuvuse ngo harimwo CNL na Palipehutu na FNL. Iyo migambi yose yavuye mu mugambwe umwe, sinzi ingene yagiye iratandukana. Uko biri kose nta vyinshi nobivuga ko ibi vya politiki vy'uburundi sinkunze kuvyegera cane gose. Gusa amatora y'100% muri Afurika twari tuyamenyereye kera. Sinari niteze ko mu kinjana ca 21 dusubira kugaruka muri ibi, ariko niho tugeze, nta kundi. Ikindi nuko Abarundi babimenyereye, bakunda kuvuga ngo uko zivugijwe niko zitambwa. Ubwo nibadatambe uko zavugijwe, hanyuma abasigaye musigare amahoro. Ku bisigaye mugire umunsi mwiza, hanyuma tuzosubira mu yindi video. Murakoze, nongeye kubashimira cyane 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 gose kabisa. Iyi channel iriko iraduga cyane, mbona abantu bari kwiyabona. Mukomeze mwiyabona, ni vyiza cyane. Mugire ama commentaires, naho ugira iyo tudahuza nta ngorane, jewe ndakumva cyane iyo tudahuje. Upfa kuvyandika n'urupfasoni, tudatukana, ibisigaye birumvikana ko abantu bashobora kugira ivyiyumviro bitandukanye ku mpamvu iyi canke iriya, na cane cane ku bintu bijanye na politike. Ku bindi musigara amahoro kweri, Imana ibahezagire, murakoze. Bye.